así nomás? ¿Eh? Todo bien, güey, va a ser un pedo de carburación. ¿Eh? Todo bien, va a ser un pedo de carburador, güey. Le dejo de acelerar, se quiere apagar y en quinta se empieza a... No creo que sea nada malo, güey. O sea, sí es malo, pero no creo que sea nada importante, güey. Yo le doy una china quemada otra vez. Qué verga, güey. Deberíamos de quitarnos de aquí, güey, porque estamos en la pinche... Aquí como en bandeja de plata, güey. Bueno, dale. Nomás que nos apagó ahorita, güey, pero para... El pedo es el clutch, güey. Pero es para apretarse un poquito más también. Lo apretamos doble. O avanzamos a la siguiente gas. Y ya está todo, güey. No se la apretó de acá, pero ya también la apretó. Dale para allá. Sí. Empújala nomás, güey. Empújala nomás. Vamos para salir aquí desde la mera vista, güey. A ver, cierro el switch. ¿Ah? ¿Cómo que lo stop? Ah, no mames, güey. Sí, este güey también lo trae igual, así bien pinche un puterío, güey. A ver, vamos la pata. ¿Lo quieres más apretado? Sí, güey, está bien flojo. No estoy viendo hasta dónde, güey, porque... A ver, ahí pélale. No, güey, queda bien flojo. Se ve bien abajo. Sí, a ver. Ahorita voy. Yo le doy. Yo veo bien aquí dónde está el punto.
peor, ¿verdad? Parece que está peor, güey. A ver, no me prestas el teléfono con la luz, güey. Con tus pincitas, Sí, es güey. lo que voy a sacar, güey. Es que usualmente no es buena idea, pero es una emergencia, güey. Así que, ¿Por qué no es buena idea? porque luego se barren los tornillos y mamá así, güey. Pero ya, sí, güey. Pero no da nada de vuelta. ¿Eh? No da nada de vuelta. Sí, da un poco de vuelta, pero hasta cierto punto, güey. Ya después no alcanza. A ver, pon la luz. Y guarda una navaja, güey. No voy a ser que valga ver. Pon la luz. ¿La luz más abajo? Ahí. De abajo no se puede, más bien de acá. Pues que lo metas por así. Pues que la idea es eso, güey. Así usualmente se hace, pero bueno. Trae desarmador en esas pinzas, vale. Sí, güey, pero es que todo no da, güey, porque el desarmador gira hasta cierto punto, güey. Ya después ya no agarra la rosca porque está con una posición rara.